Sungguh sebuah hari yang membahagiakan. Saya mendapat kehormatan ini karena, maaf, saya teringat kepada ayah saya. Karena saya sangat mengerti bahwa beliau yang mulai merintis hubungan persahabatan antara Rusia dengan Indonesia. Это для меня очень радостный день. Я вспоминаю своего отца, который положил начало отношениям между нашими странами. Saya tidak pernah lupa ketika saya ikut menjemput Presiden Rusia, pada waktu itu Presiden Voroshilov, ketika berkunjung ke Indonesia. Я помню, когда я присутствовал на приветствии, на встрече господина Ворошилова. Itulah menurut saya sebuah titik awal daripada hubungan persahabatan Indonesia-Rusia yang telah berjalan sampai saat ini. Это был один из первых моментов, когда Россия и Индонезия начали свои контакты. Saya juga melihat dokumentasi bagaimana ayah saya, Presiden Soekarno, ketika ke Rusia diterima dengan sangat hangat. Я также читал документы о визите своего отца, господина Сукарно, в Советский Союз, где он был встречен с большой теплотой. Его приняли с большой теплотой. Dan sebagai anak muda pada waktu itu, betapa kami juga disuruh untuk bertemu dengan beberapa astronaut pada waktu itu yang juga telah datang ke Indonesia. Нам, молодым людям, тогда также давали поручения. Мы встречались с советскими космонавтами, которые приезжали в Индонезию. Saya ingat satu namanya Yuri Gagarin dan ada lagi beberapa yang lain. Я помню, одного из них звали Юрий Гагарин, были и другие. Itu membuat pada waktu itu betapa banyak anak muda yang juga bercita-cita untuk menjadi astronaut dari Indonesia. Тогда многие молодые люди в Индонезии мечтали стать космонавтами. Begitu juga ketika saya sempat untuk pergi ke Rusia dan berkenalan dengan Presiden Putin, sekali lagi tolong sampaikan salam hangat saya dan juga terima kasih yang sangat besar atas penghargaan ini dari beliau, karena menurut saya dan beliau mempunyai sebuah ikatan pribadi. Я также была в России, встречалась с президентом Путиным. Прошу передать ему слова благодарности за эту награду. Тогда, когда мы с ним встречались, я чувствовал, что между нами есть особая связь. Banyak hal yang telah kami dapat lakukan dengan membuat hubungan bilateral kita semakin erat, dan saya tentunya yang sangat merasa sangat terhormat dan tidak akan lupa karena pada waktu itu saya diberikan kesempatan oleh Presiden Putin untuk dapat membeli alutsista dari Rusia untuk Indonesia. Тогда мы многое сделали для укрепления наших связей. И именно в тот момент завязались военно-техническое сотрудничество между нашими странами. Индонезия начала закупать вооружение у России. Menurut saya itu adalah salah satu tonggak realisasi hubungan persahabatan Indonesia dan Rusia.
Это один из основных элементов наших отношений, на мой взгляд. Tentunya seperti yang telah saya ceritakan tadi, maka salah satu dan hal ini telah saya sampaikan juga kepada Presiden Jokowi, hal-hal yang berhubungan dengan ruang angkasa itu seharusnya terus kita buhul, kita proses antara Rusia dengan Indonesia. Также в моих разговорах с нынешним президентом Джоко Видодо я ему говорила о том, что развитие связей в космической отрасли является важной составляющей наших отношений с Россией. Ada hal yang perlu disampaikan kepada Presiden Putin karena belum lama ini, 2 bulan yang lalu, Presiden Jokowi itu telah membuat sebuah keputusan untuk membuat sebuah badan baru yang diberi nama adalah Badan Riset dan Inovasi Nasional. Это особенно важно, поскольку два месяца назад президент Индонезии принял решение о создании отдельного органа, отдельного ведомства, агентства по научным исследованиям и технологиям. Dan saya ditugasi oleh Presiden untuk menjadi juga Ketua Dewan Pengarah ex officio dari badan baru ini. И мне дал поручение президент также участвовать в управлении этим ведомством, неофициально. Dan saya telah juga mengatakan kepada Presiden Jokowi untuk suatu saat nanti kita bisa lebih mempererat seperti tadi yang saya katakan dalam hubungan riset juga dengan negara Rusia. И мы нацелены, также я говорил об этом президенту Жакове, что мы нацелены на развитие научно-технических связей с Россией. Memang benar, sayang sekali bahwa karena keadaan pandemi COVID ini, maka saya tidak bisa menerima langsung bintang kehormatan ini di Rusia sendiri. Tetapi mungkin suatu saat setelah pandemi ini selesai, saya akan berkunjung ke Rusia untuk mengucapkan sendiri secara pribadi atas kehormatan ini kepada Presiden Putin. К сожалению, из-за нынешней эпидемиологической ситуации я не смогла получить эту награду лично от президента, но как только она нормализуется, я хотела бы посетить Россию и лично поблагодарить президента вашей страны. Dan tentunya insya Allah dengan kunjungan tersebut banyak hal yang dapat kita bicarakan kembali. И также хотела бы обсудить множество других вопросов с ним. Demikianlah Ibu Duta Besar yang saya hormati, sekali lagi atas nama keluarga dan rakyat Indonesia, saya mengucapkan beribu terima kasih atas bintang kehormatan tersebut. От имени своей семьи, от всего народа Индонезии еще раз хочу поблагодарить вас за вручение этой награды.